Sostar? Ke žanel o so trubul tu. Ai te pačas tut ande leste sar mangel. Vo phendas la, me sam ma tutar. Ma englal sar te manges, me žanav so trubul tu. Ai vi so manges. Ke phendas: Take joy in the Lord, and I will give you the desire of your heart. Te ala o Kristo kaj raduil tut, phengja, si te dav tut e voja če ileski. Ke te ala o Kristo prvo ande amaro trajo, ai te na avel amenge kanči maj drago sar o Kristo, či jekh manus, či jekh prama, atunči o Del mothol, nasti das competition leste. Nasti lel kanči lesko than, atunči šaj del ame e voja amare ileski, ke čirimol ame le Devlesa. Getov kakala vorbasa. Ande Sam jekh ženo phendas: Devla, de ma dosta, te na trubul te čorav, te anav laža pe tute. Ma na de ma desa but te bistrav tut. A univar, kana del o Del but le manusen, šaj bistras les. A o čačimo si, me dikhlem but manus kaj rasle koce, ai bistrde le Devles. Bistrde le Devles. Namaz o Del ande lengo trajo so sas o barvalimos. Lengo Del kerdilo o teljari. Amen. Amaro Dad, trubul te žanas kon san, so san. Ai te pačas ame ande tute sar kaj čačes san. Ai te priznais tu ke san kon san. Te luvudis tu ke san kon san. Na so des ame. Te luvudis tu ke akhardean ame te avas če šave. Te luvudis tu ke Kristo phendean ke žas angle te getos amenge than kaj san tu te avas vi ame. Te pačas ame ande tute ke mol te luvudis tu, ke mol te luvudis tu, ke naj jekh sar tute, ai naj konik sar tute. Amen. Amen. There is none like you, Chile. Do we know it? There is none like you. I worship you. I worship. kaj san amaro